Bigirayo. Girayo mungu burya. Amahoro akwicaye amahoro kuri kwiba. Asha, uyu munsi nza kunywa icupa ndarikoreye. Muhungu, ngo turi ibirofa. Ibirofa gute? Turacyashaka gukoresha kumwe ko kwishuri ntibiraca ntibiraca. Reka sha, usimu ntuzi ko kwishuri ari ibyo kwishuri. Oya sha. Ah, tubikore. Aya oya sha. Aya. Ikirato. Aya kwe. Shaho unabwo cyahengamye sha, kiracarimwe. Kaza kaza twa dutwara muri siporo kwishuri. Reka reka muhungu. Sha, uriko urimotereza. Kora akazi. Sha. Muhungu. Eh? Api ndarushe kwe. Kora nyagukugwa mu nda. Karabaye. Mungu jewe sinabikunda ariko kwima none uza kunywa icupa utakoze. Iki. Genda na hari imbere. Eh? Uriko uratwenga. Aho uriko mugira ibiki? Uriko uranika imikaka ngo biki n'ibiki. Uriko uraseka. Ariko mwe murabe murateye ivyo murimwo ni ibiki? Ayo sara amaso abiri ufise. Izi si isu, Ibi ni biki? Iyo murapfuye ubwo batwenga. Ahubwo rero n'umusazi ndagutwenga. None mwege ndibuka ko umengo twariganye. No kuba twariganye bisaba. Dufise amashuri amwe. Muriko murarima kwe? Ne twariganye none wewe nibaza ko twiye amashuri yadupfuye kubusa. Reka shaka kudutesha akanya. Rekana n'uwo Twikorera musazi akazi. nani. Twe twaje ku kazi. None wewe Niba wari ufise ugenda, genda. Reka murabe gukora nyene. Rego reka wewe nyimba twikorere. warize akazi kuri akora nako kugenda n'ikirato hambona. Twarize amashuri amwe ndabizi. Ehe nimuve mu ivyo vyondo basha niko ndababwira. Sivyo none. Gende gake gake. Umviriza rero mwe muzopfa mwisiga ivyo bivu nyene ahubwo muzona bisaziramwo munapfiremwo. Tuve imbere basi. Tuve imbere na. Nyama uri yashagije. Eh, Tuve imbere basi. Reka njyewe nta Mwiri mu mutima niswa zitakirara. Mwege ntacyo mwese. Ngo narize amashuri wize iki wa mutu. Kokori. Ha, homo kave genda. Kokori yosuka n'amasaha ariko aracu. Mujenga chengenda. Masaha Kandi aturetse. kuko uri umugabo ngize njenga chenshikana ndafata icupa kwa naga. Era abantu amasaha yageze. Nta niyo Eh. twa. Naye wambaye. Ah, tujena giye. Mutwa w'akazi. Ah, oh, ndani bagera ibirato byanje. We gakere. Nyaruka tugende sha. Muhungu. Aje Nta nico nambara kwanza. Mbe wibaza agashaho. Nta pantaro yanje. Oh, Yahagiyemwo ibintu muhungu. ibivu. Hey! Reka jewe nayizinze neza uyu munsi nta bivu byagiye. We ni sawa muhungu. Narutsa tugende. Ni hata. Bazi ko kwa naka gwahiye. Eh, nenda Zani yasuka. Reka namba. Sha inzara nimbi kweli. Wewe mbuvuka kwa bashinje. Yawe nawe utaniye naba badimu dimu. Akadimagurisa. Sa ntacyo. Eh? Ni hatari kweli. Mugabo uyu munsi numva ndikunda akamo. Akorobisi ajya ndabikabura. Ajya akorobisi. Abafise akaryoshe. Yoho. Urabona nka rurya gondo umuntu. Undi abazi no kwicara akanyishisha. Reka tweke kwicisha amagambo tugende. Sawa. Eh. Kaye nari nyotewe kweli. Reka share kutabi. Kagize rumwe. Ryamutipe wacu yatuma ntwara ino kano kantu kanje. Mbe n'akaepo. Muhungu. Eh? Kuri naho ndiko ndaje nari gufuma nko kayeri kweli. Reka kayeri niko kukumarira iki? Akantu ko gaciye gatuma ugira utuguvu none nkaho uvuye kw'isuka. Kimurantangaza ubu. Jegira mugara uyu munsi ariko mugara ngira nkwiye kubarirwa ariko rero sha ntacyo reka mpe kunywa akanyene nyimba. Reka shatugirire. Eh basaza. Ibiki. Gakere siki. Aha. Ndaryamanye diporo. Abona umusaga. Ngo diporo ngiri mu nzu. Uko je Icara hariya. Uko je ndiko. Yicaye ngaho icyo bigutwara naga musaza. Aka. Ahubwo rero Icara hasi ndagucafuze. amubwire mutika njomba ka. It was at this moment that he knew Isuka mu gahanga. he fucked up. Akujomba kano aka Icara hasi ndagucafuze. yavuze ngo ni umubose ngo yarize ngo niyufata isuka none iyi suka si itumye isoma aka kantu. Yibatse. Sha nukuri ndabibona yuko isuka ariyo yatumye muronka. Yariyo yatumye niyitumye musoma nako kantu. Ariko nanje raba munyibuke. Uribuka amagambo wambwiriye hajya? Ndi ku kivi, uravyibuka. Sha ndayibuka mugabo namwe reka mureka kubika inzigo. Ubwo reka nshiremo ka ucumira. Atume ntemba no kwintebe ngo nibiki nibiki. We muhungu. Wamitse. Hajya niko ndihanagura kajya kayashu wewe Eh, ngo ibiki? ngo no gufyina. Uramuhaye? Aho wazanye ibiko ngo nguje gufata akaki wanje. Sha. Ngire nk'abandi Wewe bakungura. ntitwakubariye mu. Ndigo Narize, ngo Narize ngo je ngo sinoja ngo mwite byanda. Twese ntitwize. Ubu ndashagije mugabo kweri. Sharizwa ko gasharizwa ibiti. Ntacyo muri bumarire rero. Tovi muhungu je. Aho ngo ndumye ku mutima. Nta nicyo raba basi. Uyo managa nk'akakameneka. Numva kataco muri bumarire, reka nigiye. Ariko mwari kuraba nyene mugabo mukagira umutima w'ikigongwe namwe. Kigongo. Umviza ndakubwira. Ngo ndakubwira. Kugira wica. Ndakumva. Bwatereka akabono kawe ngaho. Kari bya bintu nyene mugayana. Agira indere ngo nuko uba wambaye neza. Twe ko turiko turagenda n'ibirenge gusa. Ninde afise kasoma akantu ngaho wambaye? Oya basi nukuri ubu ndagiye. Rera. Umviriza. Rera abanene aho ibirato nabisize. Nejo bundi. Uzizindukane iyi. Isi yandihe imanite university. Abavyeyi so baza ku Hari ikintu ntari bwo menye. Kumbe n'igihe wari wigaye warayifata. Ye. None wazi ko kunashikira kuki? Ibaze. Mwe rero saba Abwira ico basi. no kubarira. Kura amaboko mu mpuzu. Ntubone ngo uryamanye diplome, natwe turazifise. We gakiresiti. Je ndanagiye maze ndanagiye. Natwe turazifise. Ahubwo bayi bayi. Turakora. Udakoze ntugire iki? Bona. Ntukaje. Mbega kiresiti je nagiye kandi tuzosubira ejo mu Tora si akintu. Sha uragize fata neza naka kweri. fata gafata we yivye. Sha uranyeretse ko usumba kweri. Genda gusumba Hari mwe kwa murasumba gatanu. abagabo. Muhungu. Sha reka nterateranye. Cha twegere umuhimbiri azopfa yambaye. Ico nokubwira. Wokura amaboko mu mpuzu nshuti yaje. Sha ndavyumvise. Cankwe nyoko wewe usanga atago. Urazi mbe nyoko, urabizi nyoko ko yaja kurima. Afise agufise mu mugongo n'isuka ku rutugu. Yazinduka mu kanyombye mugabo wewe. Sha Nyoko nta murakoze. diplome yari afise. Murakoze cyane. Akari umukuru w'igihugu yavuze ati: umufuko uronke icyo ubika, umunwa nawe uronke icyo ufungura.